Damit Herrat, Thomas Hendrik Pelves. Tere päevast. Võib-olla ma ei räägiks täna. Aitäh. Vaba Euroopa on külm ja kõik on vaesed. Kui me vaatame tagasi, siis tollal rohi oli rohelisem ja selleks piisab vaadata vanu kaadreid, et selles veenduda. Vene sõdurid tolknesid ja tuigerdasid tänavail. Pea ainus tollest ajast, mida me enamasti positiivseks peame. Eesti kroon ja põhiseadus olid kolm. Siiski oponeeriks ka muudel asjad, ütleks, et mõned asjad siiski tollal olid päris märkimisväärsed ja head. Esiteks, kui mina olen kogu aeg ja muutused ja reformid võimaldasid Eestil asuda fast tracki, mille tõttu just eelmainit 97. aastal oligi Euroopa Liit sunnitud hülgama oma pealinn Riiga. Aga sellele vaatamata see arusaam enam ei ole, enam ei kehti. Ja seetõttu need samad reformid võimaldasid Eestil, oleme Euroopa Liidus ja NATO's, näiteks ühe näitena ainult, et krabada endale midagi. Siis suuri asju on väga raske krabada. Mis lubab meil ka järeldada, muide, et ideoloogiliste ja poliitiliste tõekspidamiste kiuste on võimalik krabada. Aitäh!